Wel, mae'n galwad i addoli heno, lyfr datguddiad, pennod 5. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd gogoniant a mawl, a chlywais bob peth a grewyd, yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear, ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen, y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythau. Wel, gawn ni ymuno nawr te yn yr addoliad yna, gyda'n hemyn cyntaf ni heno, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Wel, mae'n darlleniad ni heno'n dod o lythyr Paul at y Colosiaid. Pennod 1, a nhw'n ni ddarllen at adnod 23. Colosiaid, pennod 1, adnod 1 at adnod 23. Paul, apostol Crist Iesu, trwy ewyllys Duw, a Timotheus ein brawd, at y saint yn Holosau, rhai ffyddlon yng Nghrist,
Gras a thangnefedd i chi oddi wrth Dduw ein tad. Yr ydym bob amser yn ein gweddiau yn diolch amdanoch i Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist. Oherwydd i ni glywed am eich ffydd yng Nghrist Iesu, ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, dau beth sy'n tarddu o wrthrych eich gobaith, sydd yn cadw yn y nefoedd i chwi. Clywsoch eisoes am y gobaith hwn yng ngair y gwirionedd, yr efengyl sydd wedi dod atoch. Mae'r efengyl yn dwy'n ffrwyth ac yn cynyddu trwy'r holl fyd, yn union fel y mae hefyd yn eich plith chi. O'r dydd y clywsoch am ras Duw a'i am gyffred mewn gwirionedd. Dysgasoch hyn, chi wedi dysgu hyn, oddi wrth Epaphras, ein cydwas annwyl, sy'n weinidog ffyddlon i Grist ar eich ran, ac ef sydd wedi'n ysbysu ni am eich cariad yn yr ysbryd. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch. Deisif yr ydym ar eich i gael eich llenwi, trwy bob doethineb a deall ysbrydol, ac am gyffrediad o ewyllus Duw. Mwyn i chi fyw yn deilwng o'r arglwydd, a rhyngu ei fodd yn gyfan gwbl, gan ddwy'n ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math, a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Yr ydym yn deisif ar eich i gael eich grymuso, eich nerthu, a phob grymuster yn ôl nerth ei ogoniant ef, i ddyfal barhau, a hir ymaros yn llawen mhob dim. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'ch gwnaeth yn gymwys i gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn y mae ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y crewyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwy nef, y mae popeth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cydsefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth, oherwydd gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef. A thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn y nefoedd. Yr oedd e chwythau ar un adeg wedi ymddieithio, ac yn eliniaethus eich meddwl, a'ch gweithredoedd yn ddrwg, ond yn awr fe'ch cymododd, yng nghorff ei gnawd, trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno'n sanctaidd a di-fai a di-gerydd ger ei fron. Ond y mae'n rhaid i chi barhau yn eich ffydd, yn gadarn a di-ysgog, a pheidio symud oddi wrth obaith yr efengyl a glywsoch. Dyma'r efengyl a bregethwyd ym mhob rhan o'r greadigaeth dan y nef, a'r efengyl y deithi mi, Paul, yn weinidog iddi. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, gan gwyddio ei fendith ar y gair i ni heno. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O arglwydd Duw a'n tad grasol, i ni'n diolch yn fawr am y cyfle newydd sydd gyda ni heno o fod wedi ymgynnull yn enw yr arglwydd Iesu, a bod ni wedi dod nawr i oedfa newydd, i gwrdd â thi o arglwydd, i daddoli di, i dygeisio di arglwydd, i glywed dy air di, ac i gofio yr aberth yn swper yr arglwydd hefyd. Ac o arglwydd, i ni'n diolch
A mae rhyddid i ddod at ein gilydd o arglwydd yn ein gwlad ar hyn o bryd, a helpa ni wneud yn fawr o'r cyfle a'r amser yma sydd gyda ni nawr yn y moddion gras heno. I ni'n diolch bod gyda ni y gair, yr ysgrythyr, yn ein iaith ni'n hunain, ac i ni'n diolch arglwydd bod ni'n gallu dod nawr i nesau ata ti ac i'th addoli di. Ac o arglwydd i ni'n dod i gydnabod mai ti sydd Dduw. Fel i ni wedi darllen, Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Duw y Tad, Duw y Mab, a Duw yr Ysbryd Glân. Yr un Duw bendigedig, heb ddechrau na diwedd iddo. Duw tragwyddol, Duw trosgynnol, Duw sydd yn holl alluog, yn holl wybodol, yn holl bresennol, yn holl gyfoethog, yn sanctaidd a glân, yn drigarog ac yn raslon ac yn gyfiawn. I ni'n daddoli di o arglwydd heno, dim ond ti sy'n deilwng, fel glywson ni yn y datguddiad. Ti sy'n deilwng o Llwm Can, a ti sy'n deilwng o bob clod ac anrhydedd, y mawl, y doethineb a'r fendith, bob amser, a neb arall. Ac o arglwydd, diolch am y cyfle i gael mynegu ein moliant i ti heno. I ni'n diolch mai ti yw Duw ein iachawdwriaeth ni, ein achubiaeth ni, mai ti yw Duw y gobaith. Ac i ni wedi darllen heno ac wedi clywed am obaith yr Efengyl. Y gobaith sydd yng nghadw yn y nefoedd i ni. Y gobaith gwynfydedig, y gobaith byw sydd gyda ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch, achos yn ein pechod, oherwydd pechod, oedd lot fawr o anobaith o arglwydd. Gan fod ein pechod yn mynd â ni bant oddi wrtho ti, yn gwneud ni'n ddiarth, fel ni wedi darllen yn y testun heno, wedi ymddieithro i Dduw, yn ddieithred, yn ddiarth i Dduw, ond y wath na hynny mewn gelyniaeth, fel gelynion. Arglwydd, pa obaith oedd i ni yn y cyflwr yna. Ond diolch arglwydd, bod ti wedi dod â gobaith i ni. Yn yr Efengyl, oedd ti wedi cynllunio a threfnu fel ni wedi canu amdano fe, ac wedi cyflwyno yn dy fab annwyl. Diolch bod pob cyflawnder, holl gyflawnder y diwdod, ynddo fe, mwyn ein hachub ni, oddi wrth ein pechodau ni. Mwyn ein cymodi ni o arglwydd, yn lle bod ni'n ddiarth ac yn bell, ac yn elynion, bod ni'n agos ac yn ffrindiau, a bod ni'n dod o'r un feddwl a'r un ewyllus a ti. Ac arglwydd i ni'n diolch, i ni'n rhyfeddu am hynny, mae hynny'n golygu rhoi calon newydd i ni, rhoi agwedd newydd i ni. Ac i ni'n diolch, mae dyna, mae dy ras di ni'n neud, oherwydd gwaith mawr Iesu Grist ar ein rhannu. Ac arglwydd ni'n gofyn i ti'n bendithio ni heno, wrth i ni fyfyrio a clywed a cael ein atgoffa am y pethau mawr yma. A hynny'n golygu wedyn ni, arglwydd, bod ti yn, falle, yn dod â ni i'r gobaith, os i ni ddim wedi cael e'n barod, bod ti'n dod â ni at Iesu Grist i ymddiried ynddo fe. Bod ti'n atgoffa ni o'r gobaith yma, arglwydd, a bod ni ddim yn colli golwg arno fe. A bod ni'n colli golwg ar yr arglwydd Iesu. Bod ni ddim yn cefnu, bod ni ddim yn mynd i gyfeiriad pechod a pellhau o arglwydd, a bod ni ddim yn ychwanegu dim byd chwaith at yr arglwydd Iesu Grist fel ein gwaredwr a'n harglwydd holl ddigonol. Felly, ni'n gofyn ti siarad â ni trwy hynny o arglwydd a'n bendithio ni o arglwydd i ni eisiau, i ni'n hiraethu am y dydd byddwn ni gyda ti yn y gogoniant, achos wedyn ni byddwn ni'n wahanol, byddwn ni'n lan, byddwn ni'n sanctaidd. Nid yn fwy cyfiawn, ni'n gyfiawn yn Iesu Grist, ni'n gwybod, ond yn rhydd o bechod o arglwydd, yn llwyr, a'r maglau wedi torri, am trad yn gwbl rhydd, arglwydd i ni'n hiraethu am y dydd yna. A ni'n nawr, yn y frwydr i ni nawr, mewn stormydd nawr i ni arglwydd temptasiynau ar bob llaw. Fel na ni'n ei gweld i, fel na ni'n ei phrofi hi arglwydd, treialon, temptasiynau, anawsterau arglwydd,
y diafol, y cnawd a'r byd, arglwydd, nerthon ni i ddyfal barhau fel ni wedi clywed, nerthon ni aros ac edrych ar Iesu Grist, a redeg y ras sydd o'n blannu. Ond diolch am y gobaith. Ac yna cafod gydag ef, pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfrydwydd gan harddach nag o'r blaen. Felly bendithiau ni arglwydd, cynnal ni, cyflwyno'n gilydd i ti eto arglwydd, rhai sy'n mewn gwendid a llesgedd, rhai o'n plith ni sy'n galaru arglwydd, gofyn i ti'n cynnal ni trwy'r efengil a trwy y gobaith byw sydd gyda ni. Falle bod ni'n wan o gorff o arglwydd, ond helpa ni fod yn fwy na choncwerwyr yn ysbrydol trwy'r hwnna'n carodd ni. Falle bod y dyn oddi allan yn wan, ond falle dyn oddi mewn mynd yn gryfach ac yn gryfach o nerth i nerth. Diolch mai dyna dy fwriad i ar ein cyfer ni. Ni'n gweddio dros waith yr efengil yn ein plith, bywhad y waith arglwydd, cynnal ni, nertha ni, estyn dy law i achub eto arglwydd. Yn dy drigaredd, symud y rwystrau arglwydd ac achub eto, galw eto i ni'n erfyn arglwydd. Mae yna gymaint o'n cwmpas ni sy'n gwbl ddiarth i ti arglwydd ac mewn gelyniaeth ac yn wynebu colled rhagwyddol. Trigarha arglwydd, helpa ni drigarhau a tosturio ac estyn, ond estyn dy law i achub arglwydd, i godi eto o'r pydew tomlyd a roi trad nhw ar y graig, a roi can newydd yn eu genau nhw. Trigarha wrthon ni arglwydd. Cofia am y rhai sy'n dioddef oherwydd rhyfel falle, ac oherwydd terfysg, ac oherwydd erledigaeth. Ni'n cyflwyno yn brodyr a chwiorydd i ti. Ni'n mynabod nhw, ond cynnal nhw arglwydd a bendithia nhw. A diolch fel maen nhw'n gymaint o esiampl i ni yn ei dioddefaint. Derbyn ni nawr arglwydd, maddau ni eto trwy waed Iesu Grist, cadw ni rhag profedigaethau arglwydd, rhag temptasiynau arglwydd. Ond i bai bod ti'n ein harwain ni, ac arglwydd nertha ni yn y frwydr yn erbyn drygioni. Plis cynnal ni a nertha ni, llanw ni ar ysbryd glân arglwydd o ddydd i ddydd, gogoniant i ddenw trwy Iesu Grist ein ceidwad. Amen. Wel, fe ddawn ni nawr at yr ail ymyn gyda'n gilydd. Llais hyfryd rha dras sy'n gweiddi dihangfa. Yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae'n noddfa. Yr ail ymyn.
Wel, gawn ni droi nôl nawr te at y llythyr at y Colosiaid, pennod 1, a niwn ni ddarllen o adnod 21 i 23. Roedd e chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn eliniaethus eich meddwl a'ch gweithredoedd yn ddrwg, ond yn awr fe'ch cymododd yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth i'ch cyflwyno'n sanctaidd a di-fai a di-gerydd, falle'n well fanna, gerydd bron, ond y mae'n rhaid i chi barhau yn eich ffydd, yn gadarn a di-ysgog, a pheidio â symud oddi wrth obaith yr efengyl a glywsoch. Dyma'r efengyl a bregethwyd ym mhob rhan o'r greadigaeth dan y nef, a'r efengyl y deithi mi, Paul, yn weinidog iddi. Wel, mae'r apostol Paul nawr te yn ysgrifennu at y Cristnogion sydd yn Colose. Maen nhw'n Cristnogion eitha newydd ar y cyfan. Dyn nhw ddim wedi bod yn Cristnogion yn hir, a maen nhw wedi dod o gefndir paganaidd. A mwyafrif ohonyn nhw o gefndir paganaidd. A mae dau beth sydd o gonsern mawr i'r apostol Paul wrth iddo fe ysgrifennu y llythyr yma. Mae wedi cael adroddiad gan ei gweinidog nhw, Epaphras, a mae'n llawer i lawenhau amdano, ond mae concern hefyd. Mae dau beth yn ei boeni fe. Yn gyntaf, y bydden nhw'n cefnu ar y ffydd, bydden nhw'n mynd nôl i'w ffyrdd pechadurus a nôl i'r byd paganaidd. Hefyd, ffordd arall wedyn ni, bod rhai sy'n ceisio helpu y sefyllfa i gadw pobl i fynd ymlaen yn yr efengyl yn wneud pethau yn wath, wrth gymysgu elfennau eraill mewn gyda yr efengyl. Darlun oedd yn dod i'n feddwl i, sa'n bos yw e'n help o gwbl ond y fe, i ni meddwl am redeg y ras, ond i ni, fel bywyd y Cristion, redeg y ras, redeg yr yrfa. Wel, dau beth nawr te, mae y concern bod nhw ddim yn tynnu mas o'r ras. Bod nhw'n tynnu mas o'n llwyr a mynd nôl i wneud rhywbeth arall, wrth gwrs. Na'r peth cyntaf. Ond yr ochr arall wedyn yw yr ychwanegu yma, a beth ath i'n feddwl yw mae rai pobl yn cymryd steroid neu cyffuriau. Pethau anghyfreithlon eraill i drial rhedeg yn well ac yn gryfach. Ond nid dyna'r ffordd, wrth gwrs, mae hwnna'n anghywir, anghyfreithlon. A dyna y concern i ni'n gweld yn dod trwyddo yn y llythyr yma tuag at Colosiaid. A'r pethau nawr te oedd yn cael eu ychwanegu, y steroids yma, mae'n sôn am philosophy gwag, rhyw syniadau gwag sydd ddim yn codi o'r efengyl ac yr ysgrythyr. Pobl yn pwysleisio rhyw weledigaethau, ond oedd y gweledigaethau maen nhw'n cael yn arwain at bethau oedd yn heresy. So, enghraifft, o'n nhw'n annog addoli angylion. A dyw angylion ddim i fod i cael ei haddoli. Creaduriaid yw angylion, nid nhw sydd wedi'n hachub ni, nid nhw neiff ein hachub ni, ond oedd na drafod addoli angylion. Wedyn ni, dod ag elfennau seremoniol o gyfraith yr Iddew i mewn. Oedd rhai yn gweud nawr, os chi eisiau rhedeg yn dda, os chi eisiau rhedeg yn gryf fel Cristion, wel, beth am droi yn Iddew te? Beth am gael eich enwaedu? A wedyn, byddwch chi yn mynd mlaen yn gryf wedyn ni? A beth ych chi gadw rai o'r dyddiau, y gwyliau o'r Hen Testament? O, bydd hwnna'n siŵr o'ch cryfhau chi, a fynd â chi mlaen ar y daith Gristnogol fel petai. Ac o'n nhw'n sôn am beidio bwyta rhai pethau wedyn hefyd. Ac wedyn oedd rhai eraill yn dweud, wel, mae eisiau bod yn fwy strict yn eich bywyd. Mae eisiau bod yn llawer mwy llym gyda'ch hunan yn y bywyd Cristnogol. Os chi eisiau mynd mlaen yn iawn, mae eisiau chi lot mwy strict. A pethau fel, chi'n mynd fod i gymryd olew. Ond defnyddio olew, wrth gwrs, ar ei crôn ac yn y blaen. Dim gwyn, dim cig, dim cymysgu gyda pobl y ddiarth, dim cymysgu gyda unrhyw un sydd ddim yn grediniwr, a cadw'ch hunan fel yna, bod yn llym fel yna gyda chi
eich hunan. Ond dyw hwnna ddim help, chi'n gweld? A concern yr apostol Paul yw, concern mawr, maen nhw'n mynd i golli gobaith gwych yr Efengyl. A sawl gwaith yn y bennod, falle bod chi wedi sylwi, wrth drosto fe to, gytre, Efengyl y gobaith yw. Mae yna obaith byw gyda ni trwy Efengyl Iesu Grist. Ac mae hynny'n bwysig iawn, iawn, iawn. A mae'r concern bod nhw'n colli o gobaith yr Efengyl. Wrth dynnu nôl, a rhoi lle i bechod a crwydro, neu wrth ychwanegu. Felly, 4 peth wi eisiau dweud heno, maen nhw fyr, i cyflwr blaenorol nhw, cyflawnder Iesu Grist, cymod Iesu Grist, a cyflwyno y credinwyr i Dduw. 4 peth dechrau gyda cyflwr blaenorol, cyflawnder Crist, cymod Iesu Grist, a cyflwyno wedyn y credinwyr i Dduw. So cyflwr blaenorol gyntaf, mae'n atgoffa nhw i ddechrau o'r newid rhyfeddol yn eu bywydau nhw. Chi'n cofio'r gan fach o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu, dim calon i fyw. Yn adnod 13, falle bod chi wedi sylwi, gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl y fab. Transfer, dath i'n feddwl i fanna, falle bod fi wedi dweud o'r blaen. Yn y byd ffwtbol, mae chwaraewyr ffwtbol yn gallu cael eu transferio. Maen nhw'n cael transfer o un clwb i glwb arall. Am lot o arian. Lot fawr. So i'n gwybod faint maen nhw'n mynd am nawr. Wi'n cofio Gareth Bale yn mynd o Spurs i Madrid. 84 o filiynau o'n nhw'n talu i'w transferio fe. Yn lle bod e'n chwarae i Spurs, bod e'n chwarae i Real Madrid. So mae'n newid nawr o un i'r llall. A beth mae'r Efengyl yn neud, beth mae Duw yn neud yn yr Efengyl, yw newid ni o un ochr i'r ochr arall. O feddiant y tywyllwch, o feddiant Satan, at Dduw. Newid ochr. Transfer. A chi'n gwybod beth yw swm y transfer? Gwaed mab Duw. Dyna faint gostodd e. Gwaed Iesu Grist. I'n trosglwyddo ni o feddiant y tywyllwch i deyrnas ei annwyl fab. Ond mae'n atgoffa nhw ble o'n nhw am funud. O'n nhw ddieithriad i Dduw ac yn elynion i Dduw. A roedd e chwytha i'r un adeg wedi ymddieithrio ac yn eliniaethus eich meddwl. O'n nhw'n bell oddi wrth Dduw yn eu pechod. Nid yn gymaint trwy anwybodaeth diniwed, a ni beidio meddwl fel yna o gwbl, am ddyn naturiol nawr yn ei bechod, yn cyflwr ni yn naturiol neu unrhyw un arall, nid drwy anwybodaeth diniwed yw e, medde'r Beibl. Na, ond agwedd meddwl sy'n tynnu draw ac yn tynnu bant oddi wrth Dduw. I bai nhw oedd y pellter oddi wrth Dduw, oherwydd yr elyniaeth yn eu calonnau nhw. Mae'r Testament Newydd yn glir iawn ynglyn â hyn. Does neb ag esgus i beidio credu yn Dduw a charu Dduw, a'i holl galon, a'i holl feddwl, a'i holl enaid, a'i holl nerth. Does neb ag esgus, medde'r Testament Newydd wrtho ni. Achos mae'r greadigaeth o'n cwmpas ni yn siarad am Dduw. Mae'n dweud wrthon ni amdano fe. A mae'n cydwybod ni, tu fewn i ni, yn dweud wrthon ni amdano fe hefyd. Ond mae dyn naturiol yn ei bechod yn neud fel hyn. Ac yn neud fel hyn. So eisiau gweld e, so eisiau gwybod, so eisiau clywed. Dyna'r dyn naturiol yn ei bechod. Yn eliniaethus, chi'n gweld, ac wedyn yn mynd yn anwybodus ac yn ddall ac yn
yn fyddar ac yn farw mewn pechodau ac yn ddiarth i Dduw. Fel un mae'r apostol yn dweud wrth yr Rhufeiniaid nawr te. Pan greodd Duw y byd, mae ei briodoleddau, cymeriad Duw, ni'n ffili gweld Duw, ond mae ei gymeriad yn dod yn amlwg yn y creu. Ei allu mawr, ei ddiwdod yn y pethau a greodd. Cos ewn ni mlaen, diolch Geraint, am hynny y maent yn ddi-esgus. Mae'r greadigaeth o'n cwmpas ni yn datgan gogoniant Duw bob dydd a bob nos, meddai Salm 19. Y nefoedd sydd yn datgan gogoniant Duw. Ond dyw pobl yn mynd i gredu fe, dyw pobl yn eisiau gwybod. Cai i clustiau, cai i llyged. Oherwydd iddynt wybod am Dduw, mae hwnna'n ddiddorol. Mae dyn yn gwybod yn ei galon, yn ei gydwybod bod na Dduw. Nid ydynt yn rhoi gogoniant na diolch iddo fel Duw, ond yn hytrach wedi troi ei meddyliau. Diolch. Mae'n mynd mlaen dwi'n credu. Troi ei meddyliau at bethau cwbl ofer a gwag. A mae'n wedi mynd yn dywyllwch arnynt yn ei calon ddi-ddeall, honni bod yn ddoeth, maen wedi gwneud ei hunain yn ffyliaid. A chi ddweud yn dyfa, gan yr apostol Paul. A mae'n mynd mlaen i ddweud bod Duw yn gadael iddyn nhw fynd wedyn. Mae hwnna'n rhan o farn Duw, gadael iddyn nhw fynd. Os mae'n mynd mynd bant, a mae'n mynd i drafferthion ac i bechod, i dywyllwch, ac o'n i bai am ras Duw yn yr Efengil, fyna byddai fe wrth gwrs. A mae Paul yn dweud nawr wrth y Colosiaid, na leoch chi, cofiwch nawr ble oeddech chi. A ni wrth gwrs, yn ei natur nawr. Ac wedyn, eich gweithredoedd chi yn ddrwg. Oedd y ffordd o'ch chi'n byw ddim yn iawn chwaith. Ac mae'n sôn am hyn eto yn y drydedd bennod, chi'n gweld? Achos bod ddim eisiau iddyn nhw fynd nôl, fel o'n i'n gweud. Dyma beth mae'n gweud nawr te, sleid nesaf am hynod 3 rhai pethau. Pethau mae rhaid nhw adael ar ôl nawr, a troi cefn arnyn nhw. Anfoesoldeb rhywiol, amhyrdeb, nwyd, passions, blis, trachwant, mae rhaid fi gael beth wi moyn, sydd yn eilyn addoliaeth, achos fi yw'r Duw wedyn ni, nid Duw, mae rhaid fi gael beth wi moyn, a wneud beth wi moyn, a dweud beth wi'n gweud sy'n iawn. Digofaint, wedyn ein hagwedd ni at eraill, casineb wrth gwrs, tymer, diffyg amynedd, llyd, drwg deimlad, cenfigen, a cabledd a bryntni o'ch genau. Ac peidiwch a dweud celwydd neu'n arall wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ynghyd â'i gweithredoedd. Dyma'r gweithredoedd, chi'n gweld, dyma lle oedden nhw, ond nhw yn y pethau yma. Dyma oedd ei bywyd nhw. Dyma'r esiampl yw hwnna o rai pethau wrth gwrs. Dyna'i cyflwr nhw. Cofiwch nawr, mae eisiau nhw aros nawr, dyma'r thema yn ngobaith yr Efengil. Cofiwch le o'ch chi a'r fath anobaith oedd yn eich bywyd chi. Y fath dywyllwch oedd yn eich bywyd chi. Ond mae'n mynd mlaen wedyn, nid bod e'n mynd mlaen fan hyn gymaint, ond mae'n dweud wedyn, yn awr fe'ch cymododd. Mae rhywbeth wedi digwydd. A mae'r ond mae'n dod eto, fel mae'n dod yn y Beibl. But God weithiau, ond fe'ch cymododd. Mae wedi dod â chi'n agos. Chi ddim yn ddieithriad ragor, chi ddim yn ddiarth, chi'n gyfarwydd. Chi ddim yn elynion, chi'n ffrindiau. Gyda'r Duw mawr nawr, chi'n blant iddo fe. Sut? Achos y fe. Fe sydd i'ch cymodi chi, yr arglwydd Iesu, ei fab annwyl. Ac mae'n siŵr bod chi wedi sylwi yn y darlleniad yn y baragraff arbennig iawn am Iesu Grist yn y bennod yma, baragraff cyn y testun, a mae'n bwysig iawn. Pwy sydd wedi ein cymodi ni? Pwy yw'r un sy'n bont rhwng Duw a dyn? Pwy yw'r un sy'n gallu tynnu Duw a dyn at ei gilydd? Pwy yw e? Pwy sy'n gallu neud na? Pwy sy'n gallu dod â dyn yn ei bechod
yn iawn gyda'r Duw sanctaidd. Pwy? Wel, mae rhestr o bethau. Delw y Duw anweledig. Chi ffili gweld Duw? Ond nawr, i ni wedi weld e. Achos mae wedi dod mewn cnawd. Y neb am gwelodd i, a welodd y tad. Mae wedi dod i'n byd ni. Ac mae gyda ni syniad o gymeriad a pherson Duw yn well trwy Iesu Grist, wrth gwrs. Cyntaf fynedig y greadigaeth. Oedd e yna pan oedd y byd yn cael ei greu. Trwyddo ef y gwnaethbwyd pob peth, hebddo ef ni wnaethbwyd dim ar y wnaethbwyd. Oedd e yna yn y creu. Ac nid yn unig hynny, medde'r Beibl, ond mae'r greadigaeth fyna, oedd e yna yn creu gyda'r tad, a fe sy'n mynd i gael ei gyd. Fe yw etifedd pob peth. Mae'r cwbl trwyddo fe, mae'r cwbl eri fwy ne. Mae'n mynd i fod yn ben ar bopeth, yn y nef ac ar y ddeiar. Fe yw pen yr eglwys, fe yw'r cynta i godi oddi wrth y meirw, fe yw'r un cynta i goncro marwolaeth, a dod nôl gyda corff newydd gogoneddus, ond y cynta o lawer, wrth gwrs, y cynta fynedig. Fe yw pen pob peth. Dyma'n gwaredwr ni, dyma'r un sy'n cymodi, dyma'r cyfryngwr rhwng Duw a dyn. Fe, neb llai na fe. Mae'n bwysig, bwysig. Ni wedi canu amdano fe yn yr emyn cyntaf, pa mor fawr yw e. Nid ni, chi'n gweld. Dyw Paul ddim yn gweud, ware teg, mi weloch chi bod chi ar y ffordd rong, a mi ddethoch chi nawr at Dduw, mi ddethoch chi at Iesu Grist. Dim byd o'r fath. Dim byd o'r fath. Nid seremoni crefyddol o'r Hen Testament sydd wedi dod â nhw i fod yn iawn gyda Duw? Na. Pwynto at Iesu Grist. Mae pob peth fel yna yn yr Hen Testament. Nid bod yn strict gyda nhw eu hunain, sydd wedi dod â nhw i fod yn iawn gyda Duw? Na. Nid yr angylion sydd wedi dod â nhw i fod yn iawn? Na. Mab annwyl Duw. Iesu Grist a fe yn unig. A mae hwnna'n bwysig yn y Testament Newydd. Mae'n allweddol. Nid oedd ond un yn ddigon da i dalu prydwerth dyn. Mae unrhyw un sy'n meddwl gallu ffindo ei ffordd at Dduw a wneud ei hunan yn iawn gyda Duw, mae'n insult i'r arglwydd Iesu. Mae'n insult. Fe ddath o'r nef i'n hachub ni, neb llai. A mae ychwanegu rhywbeth at Iesu Grist. Mae dweud bod eisiau credu'n Iesu Grist a wedyn ychwanegu pethau. Mae rhaid chi droi nôl i fod yn iddew. Mae rhaid chi byd o wneud hyn, byd o wneud y llall. Mae rhaid chi gadw'r diwrnod. Mae hwnna'n ychwanegu. Mae hwnna'n insult i'r arglwydd Iesu. Fel petai e ddim yn ddigon. Fe yw e. A fe sydd wedi'n cymodi ni. A dyna beth mae'n gweud wedyn ni yn yr adnod yma, yn awr fech cymododd. Wedi dod ar ddau oedd yn bell, yn agos, pellter, oedd rhyngddynt oedd fawr, fe llanwodd a'i heiddiant ei hun. A dau beth mae'n gweud am y cymod, ble a siwt mae wedi'n cymodi ni. Maes y cymod a modd y cymod, os chi moyn, 2M. Ble fech cymododd yng nghorff ei gnawd. Ble mae wedi wneud e? Wrth ddod yn ddyn i achub dynion. Mewn corff o gig a gwad yn gwmws fel ein corff ni. A mae hwnna mor bwysig yn y Beibl ac yn y Testament Newydd. Dyw ddim wedi'n hachub ni trwy wasgu remote control o'r nefoedd. A bron popeth nawr i ni wneud yn remote. Chi wedi sylwi? Chi'n wneud pethau, chi'n mynd siarad â person, wyneb yn wyneb. Ewch ar-lein, bwcwch ar-lein, trefnwch e ar-lein, llannwch y ffurflen ar-lein, gwnewch eich cais ar-lein. Os bod chi'n gweld neb na siarad â neb. Bydd e'n gynt os ewch chi ar-lein. A mae popeth rhywsut yn digwydd fel yna
remote, mae'n bell. Nid fel yna nath Duw ein hachub ni. Na, mae Crist wedi dod i ble i ni, chi'n gweld? Mewn cnawd, fel ein cnawd ni. Gwmws un peth, ond dim pechod. A nid rhyw rith o gorff, nid mirage o dde. Dath na ryw heresy mewn, docetiaeth, o bydde Duw byth yn dod mewn cnawd, fel dim byd mor wael a cnawd fel eich corff chi. Bydde Duw ddim yn neud na. Fel babi bach eisiau neud popeth iddo fe. Bydde Duw ddim yn neud na. O, mae wedi. Odi, mae wedi. Yn gwmws un peth. A ni. Heb bechod, ond gwybod yn iawn beth yw blino, gwybod yn iawn beth o syched, gwybod yn iawn beth o bita ac yfed, gorfod wneud. Gwybod yn iawn bod angen cysgu, gwybod beth oedd gweidi, a dioddau, a poen, ac wylo, gwybod beth oedd y synhwyrau, fel i ni a'r synhwyrau, gwybod beth oedd marw hefyd. Mae wedi dod yn y cnawd i'r byd materol yma, mewn corff materol, mae mor bwysig, achos fyna i ni. Fel ni'n byw, o ddydd i ddydd. Ac mwyn yn hachub ni, mae wedi dod i'r un man yn gwmws. Ac yn y corff na, wedi dioddau trosto ni. So, siwd mae wedi'n cymodi ni trwy ei farwolaeth. Nid dod i fod yn esiampl i ni yn gyntaf, nath Iesu Grist. Mae yn esiampl i ni wedyn, ond yn gyntaf, fe ddath ei farw drosto ni. Na'r prif beth, gath ei gorff mwyn dioddau ynddo fe. Gath ei gorff mwyn cael ei ladd a'i offrymu ynddo fe, fel oen yr aberth. Dyna pam gath ei gorff, wrth gwrs. I'n cynrychioli ni ar y groes, ein pechod ni arno fe, y cosp, yr uffern, arno fe, i ni gael mynd yn rhydd, i ni gael maddeuant o'n pechodau. Mwyn dod â ni nôl, nawr te, ein cymodi ni, dod â ni nôl yn iawn gyda Duw. A beth mae hynny'n feddwl? Wel, nid dod â ni nôl o ble o'n ni rhywbryd yn y gorffennol, di ni ddim di bod yn iawn gyda Duw eriod yn bywyd ni. Ond dod â ni nôl i ble oedd Adda ac Efa yn ei perthynas gyda Duw ar y dechrau. A gwell na hynny mewn gwirionedd, dod â ni i fod yn iawn gyda Duw mewn perthynas na allwn ni ddim ei cholli. Ac oherwydd hynny, trwy aberth Iesu Grist, nawr te mae'r cymod. A mae werth dweud un peth fan hyn, i ni'n gallu anghofio hwn. Mae'n gelyniaeth ni yn cael ei dorri lawr, ond mae gelyniaeth Duw ato ni yn cael ei symud hefyd. Nid yn unig i ni di mynd yn elynion iddo fe, ond mae e yn ein herbyn ni yn ein pechod hefyd. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae pechod yn bradychu Duw, mae pechod yn trin Duw fel celwyddgi. I ni ddim yn trystio ei air i ni ddim yn derbyn beth mae'n dweud. Dyna beth yw pechod. I ni ddim yn trysto fe, i ni'n gwrando ar y diafol, oeddi Duw wedi gweud byddwch chi farw, byddwch chi ddim farw. O ie, rhaid. So beth ych chi'n gweud? Mae Duw yn gweud celwydd. Dyna beth yw pechod. Chi'n mynd trysto Duw. Chi'n mynd trysto ei air Mae'n frad yn ei erbyn Ac mae hynny, wrth gwrs, yn creu gofid i Dduw. Mae e'n gofidio, sorw, a mae e'n i wneud yn eleniaethus yn ein herbyn ni, cofiwch. Ond neges yr Efengil yw bod gelyniaeth Duw a'r bechod i cael ei roi ar ei fab ar y groes. Fel bod ni'n gallu dod yn agos. Fel bod Duw yn gallu dod a newid ein calon ni, yn lle bod ni'n elynion, bod ni'n dod yn ffrindiau. Yn lle bod ni'n cadw bant, bod ni'n dod ato fe. Ac yn lle bod ni'n cwestiynu ac yn ddim yn trystio, bod ni'n ei garu fe. A bod ni eisiau bod rhywun peth o fe. Bod ni eisiau bod o'r un feddwl yn gwmws o fe. A'i waith yw hynny, oherwydd bod Iesu Grist wedi marw drosto ni ar y groes. Ac wedyn yn ola, cyflwyno y credinwyr, neu'r credinwyr
Fe mlaen nawr ten adnod 22, yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth i beth? I'ch cyflwyno yn sanctaidd a di-fai a di-gerydd ger ei fron. Beth yw pen draw yr Efengyl? A dyma'r gobaith mawr. Dyma'r gobaith mawr. Gael ein cymodi â Duw, mae hwnna'n beth rhyfeddol, wrth gwrs. Ond wedyn ni, i ni'n mynd i gael ein cyflwyno o'i flanau fel offrwm, heb smotyn arna ni, heb bechod, heb unrhyw beth, heb unrhyw arlliw o bechod yn agos i ni. Ni'n mynd i gael ein cyflwyno fel offrwm perffaith i Dduw yn y diwedd. Offrwm o ddiolch fydd e, ac offrwm sy'n dangos gogoniant Duw. Fel mae'n gallu newid pechadur yn y llwch a dod â fe i'r gogoniant. Offrwm o ddiolch a mawl i Dduw. Mae'n ddarlun bendigedig. A dyma beth mae'n gweud, offrwm tri peth, sanctaidd, di-fai a di-gerydd. A mae hwnna'n mynd â ni darluniau mewn gwirionedd o'r Hen Testament yn arbennig, ond yn sanctaidd, yn lân o bob pechod, wrth gwrs, ac ar wahân i Dduw, yn perthyn i Dduw yn llwyr ac yn llawn. Oedd rhaid i'r offeiriad i fod yn sanctaidd i'r arglwydd. Oedd rhaid i'r llestri yn y deml bod yn sanctaidd. Ond nhw'n cael ei defnyddio i ddim byd arall. Oedd y dillad o'n nhw'n gwisgo yn sanctaidd. Ond nhw'n gwisgo nhw rownd y lle, dim ond yn ei gwasanaeth i Dduw. Ar wahân, yn perthyn i Dduw mewn ffordd arbennig ac yn lân hefyd. Oedd rhaid i nhw gael ei golchi, rhaid nhw golchi cyrff cyn gwasanaethu Duw. Rhaid i dillad nhw cael ei golchi, wrth gwrs. A hefyd, pan oedd yr archoffeiriad yn cael ei sefydlu, oedd e'n cael gwad, chi'n cofio, ar ei glist ac ar ei drad, chi'n cofio? I wneud e'n lân ger bron Duw. Wel na fe. Beth yw'r pwrpas? Marwolaeth Iesu Grist dros ni, beth yw pwrpas? A dod â ni fod yn iawn gyda Duw? Wel, ryw ddwrnod i ni'n mynd i gael ein cyflwyno yn sanctaidd. Chi'n credu fe? Yn sanctaidd ger ei fronnau. Dim pechod, tu fewn a tu fas, yn y meddwl, yn y geiriau, yn y gweithredoedd, yn unman o gwbl, yn gwbl sanctaidd. Yn ddi-fai neu'n ddi-nam, just fel yr anifail oedd yn cael ei offrymu, wrth gwrs, dim spot, dim yn gloff, dim yn ddall, oedd hwnna ddim yn neud y tro. Dim spot, dim marc arno fe. Fel na fyddwn ni. Ac yn di-feddwl, dyw hwnna ddim cystal, di-gerydd. Bydd neb yn gallu ein cyhuddo ni. Bydd neb yn gallu dweud, dyw e ddim i fod fan hyn yn y gogoniant. Dyw hi ddim i fod fan hyn, dyw hi ddim ffit i fod yma. Bydd neb yn gallu gweud na. Achos byddwn ni'n lân trwy Iesu Grist, a trwy ei waed e, a trwy ei waith e, yn ein sancteiddio ni. Ac wedyn, mae'r syniad mae'n cael ein cyflwyno. Mae'n hyfryd iawn. Mae Paul yn ei ddweud cwpl o adnodau nawr te gan Paul, yr wyf yn eiddigeddus drosoch ac eiddigedd Duw ei hun, gan i mi eich dyweddio un gŵr eich cyflwyno yn wirif byr i Grist. Ac wedyn Rhufeiniaid, ni wedi gweld yn yr ysgol Sul, mae wedi cael ei alw i fod yn weinidog Crist Iesu'r cenhedloedd, yn gweini fel offeiriad ar Efengyl Duw mwyn cyflwyno'r cenhedloedd iddo yn offrwm cymeradwy. A wedyn Iesu Grist ei hunan, fel sydd fan hyn, mae yn mynd i'n cyflwyno ni. Diolch Geraint, ewn ni mlaen at yr un nesaf. Fel y carodd Crist yntau'r eglwys a'i roi ei hun drosti, i'w sancteiddio, i glanhau a'r golchiad dŵr a'r gair, i beth? Mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo ei hun. Yn ei llawn o goniad heb fod arni frycheuyn a chrychni na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a di-fai. Dyna'r darlun. Pam i ni yn efengylu? Pam i ni'n cyflwyno'r efengyl i bobl? Mae'n efengyl y gobaith. I ni eisiau gweld pobl yn ymddiriad yn Iesu Grist. I ni eisiau gweld pobl yn cael eu cymodi â Duw. Ydyn, nawr, yn dod i gael eu cymodi, yn lle bod nhw'n bell, bod nhw'n agos, yn lle bod nhw'n elynion, bod nhw'n gyfeillion. Ond hefyd,
i'w gweld nhw rhyw ddydd yn cael eu cyflwyno i Dduw gan Iesu Grist a'r gwaith wedi gorffen yn eu bywyd nhw. Dyna'r pen draw, chi'n gweld. Dyna'r pwrpas mawr i fod yn lân fel y goleuni, i fod yn ddi-fai, yn ddi-nam. Dyna beth sy'n gang yr arglwydd ar ein cyfer ni. Dyna obaith mawr yr Efengyl trwy Iesu Grist a trwyddo fe yn unig. Mae un peth i orffen, ond cofiwch ddal ati, meddwl. Cofiwch ddyfal barhau. Mae'n rhaid i chi barhau yn eich ffydd yn Iesu Grist. Mae rhaid chi gadw'ch llyged ar Iesu Grist, peidio troi oddi wrtho fe, peidio troi nôl at ein pechodau, peidio aros yn ein pechodau, cadw accounts gyda Duw yn fyr, rhag i ni lithro nôl, a peidio ychwanegu dim byd ato fe. Mae'n amhosib heb nerth Iesu Grist, wrth gwrs, ond mae rhaid i ni hefyd bwyso ymlaen. Mae rhaid i ni hefyd redeg y ras. Mae rhaid i ni hefyd geisio'r arglwydd. Cadw ein golwg arno fe. Mae yna waith i wneud fan'na. Nid bod ein golwg ni'n mynd rhywle arall. Mae rhaid ni gadw'n golwg a dod â fe nôl at Iesu Grist. Trwy'r amser. Trwy y gair, wrth gwrs. Trwy y moddion gras. Trwy y cymundeb. Mae rhaid gadw'n llyged arno fe. Felly, un adnod jyst i orffen. Cryfewch y dwylo llesg ar gliniau gwan yn y ras nawr. Gwnewch lwybrau union i'ch trad, rhag i'r aelod cloff gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Ceisiwch heddwch a phawb ar bywyd sanctaidd hwnnw, a does modd i ni weld yr arglwydd hebddo. Diolch heno am Efengyl gobaith Iesu Grist. Dim ond fe, cofiwch, all cymodi dyn a Duw. Yn neud ni'n iawn gyda Duw. Dim ond Iesu Grist. Dim ond Iesu Grist sy'n gallu'n sancteiddio ni. A gorffen ei waith yno ni, nes i ni gael ein cyflwyno wedyn ni, yn berffaith, ger i fronnau. Ac mwyn hynny, mae rhaid ni aros ynddo fe, mae rhaid ni gadw'n llyged arno fe, a mae rhaid ni redeg y ras o'n blaen. Mwyn i enw. Amen. Wel, mi ddawn ni nawr at yr emyn nesaf heno, dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella yn hwyr.
Diolch Arglwydd am dy air. Diolch mai ti yw Duw y gobaith. Diolch Arglwydd am obaith rhyfeddol ar Efengyl. Diolch bod e'n tarddu yno ti a beth wyt ti wedi wneud trwy dy fab a beth wyt ti'n mynd i wneud yn ein bywydau ni. A ti felly sydd i gael y clod. Plis helpa ni Arglwydd i beidio troi nôl oddi wrtho ti. I beidio tynnu'n llygad oddi wrtho ti. Helpa ni beidio ychwanegu chwaith a meddwl bod rhan gyda ni wneud rhywbeth extra fel petai ti ddim yn ddigon. Arglwydd helpa ni gyda hynny. Ac diolch, gawn ni'n cyflwyno rhyw ddydd fel priodferch berffaith, fel wirydd byr i Iesu Grist. Arglwydd diolch. Ni'n cael trafferth credu fe Arglwydd weithiau, ond i ni yn ei credu fe. Achos di'n byd i wneud â ni, mae'n wneud â dallu di. Derbyn ein diolch felly ac aros gyda ni nawr wrth i ni gofio yr aberth yma. Mwyn Iesu Grist. Amen.